nkhani imene ndabwera nayo pano ndokuzana nda azimayi amene muli ku Joni ndi azimayi amene muli ku Malawi. Koma ndasanakambe za nkhani imene ndifuna ndipange play video imene kuti muionere kenako ndikambe no. Manifeste onerani video imene. Mumenya mama. Zinolenga manjamo ndi mapati. Ya, ndifuna ndikambe no akuluakulu. Manifesta makamaka azimayi. Ndifuna ndikambe no azimayi. Mamona munthu amene amumenyayo munthu uyu amatola m'mabini koma zimene amatola m'mabini muja si ndi maborolo samadola zinthu zina zake chimene amatola m'mabini muja amatola mapadi. Azimayi ambiri muli nchizolowezi chimenechi mukamaliza panga period yanu mapadi aja amene magwisa ntchito aja mumangwataya mu bini. Chonde azimayi musanataye mapadi amene aja mu bini muzachapa kaye. Mukachapa kaye yosazimagazi zija mukachapa kaye kukataya bwino mu bini. Foira anthu amarumidwa ndi matsangoma kamene kuti azisinyanga. Ndifese target yawo pabini pache amakatola mapadi aja arenga mapadi aja amakapanga zawo zimankhwala zawozo ndipo akapanga zimankhwala zawozo banja lanulo manifesta kuti mukhale ndi mwana ndi mwayi. Banja mwanumo kuti murukuke ndi mwayi. Amakazori mwayi akuchoserani mwayi akuberani pali penepopo. Ndi mwayi akakuberani samoberani wa amayi okha even wa abambo. Foiri magazi a amayi ndi abambo ndophatikizana foiri magonana plane. Manifesti ndi magazi ake anasakanikirana. Ndakangochosa mwayi uja banja lanulo mavuto to. Palibenso kuti kuka mwayi mulibe muzingovutika umangovutika mpaka nakufa. Manifesti foiri mwayi wanu ena akanatenga. Ndipo anthu amarumbidwa ndi azising'anga mu dziko la South Africa ku Malawiso I think chimozimozi zimene zimachitika. Ndichonde azimayi makamaka atsikana azimayi mukamaliza kugwisa ntchito mapadi anu amene mapanga za period. Manifesta mukamaliza kugwisa ntchito mapadi anu achapeni. Mukachapa kena kumukarayi kaya mukakumbira pena pake mkuraya karayeni pena pake ndithu kaya mchimbuzi karayeni. Manifesta arayeni mchimbuzi makamaka anthu amene muli ku Malawi arayeni mchimbuzi. Manifesta ndi anthu amene muli ku Joni mumataya mu dustbin. Pezani njira ndithu akuluakulu. Pezani njira. Fa anthu amarumidwa ndi azising'anga. Tapanga video imene pofuna kuphunzitsana akuluakulu pofuna kutsegulani maso. Nengati video imene ili yaphindu kwa inu osayiwala undipanga subscribe komanso pa Facebook ndimapezeka pa Facebook.